Tocha kamangana maiya yechigosori korwase county ya Kisii awasabona omomyoki bwe chimbero chimite mia ya mukuru wa sorongo rwagusomekaine buna Godfrey Babu ewana esokina konyara komobori omugavana Paul Simbarati konyara kwena kibuna igeikara ruete bena saba myoki bali babire bagokora bya kuru rongo rwagusi konyara kerege konyarikana bwase bono Godfrey Babu atebire buna Isaac bakagosiru buya mona gwetera gutwara umutinire chimbere tuchie chimita emia yemo na gutwara asara akorere amarigani ayase kambi bene amaminyoko nanyare goisaniki eng'enang'eni ayase gosoria ywa goteabuna aigenete neke wabwate kera mukonyere amonorongo rwagusi koimoki igoro obokoreri bwechigosori korwa sensemeye abaminto bali bariskali ase amalita nkoro ku Godfrey Babu nare gusaba ase talent ye yane ngwakambia mona ase our honorable Simbarati na chitali stadium ama minyokali alenge aya AK ali mora alengali nabogwa tenene tali ogoteba notaita abantu buna intwe abo tobwate talent unyare goto support nabogwa tenene tali ogoteba uyo bwate medo yo romugusi anyare gotenena gocha mutwa anene sana ngusaba nyare konyore coach ine talent mbwate ira nkonye gochimutwa abo gosera tokonye buna ntwa bagusi inyare konyore kambi inyare konyore coach aso gusaba kwane cause ine talent mbwate talinga osenegento togochikori gyandeiga bono ngusaba tu our honorable Simbarati information yeli na korigiri eli kwatete ngande twasole na korigiri mara ntebi ngore busy ganini lakini ngusaba aso gwanja kwabo unyare konkonya buna likwatete nabo nkwira na libia ase talent ye yane